Sian Elin ydw i, a heddiw, yn ein sesiwn ddrama, rydyn ni am ddysgu am teimladau ac emosiynau. Iawn? Nawr, a gall rhywun ddweud wrtha i, pam dwi'n gweud teimladau neu emosiynau, beth dwi'n ei feddwl? Yn gwmws, sut mae rhywun yn teimlo, iawn? Felly, mae gyda ni lot fawr o emosiynau a teimladau, a mae'n iawn i ni brofi bob un o'r rhain, iawn? Felly, gallwn ni weithiau fod yn hapus, gallwn weithiau teimlo chydig yn drist, weithiau allwn ni deimlo'n rili cyffroes, weithiau chydig yn swil, iawn? Felly, mae yna lot fawr o emosiynau a teimladau i brofi, iawn? Ond, gan mai sesiwn ddrama ydy'r sesiwn yma, ni am brofi nhw heddi o fewn y sesiwn yma, a ni'n mynd i actio nhw, iawn? Felly, hyd yn oed os eich bod chi'n hapus heddi, a fi'n gobeithio eich bod chi, o bosib yn y sesiwn yma, fyddwn ni'n actio ychydig yn drist, ychydig yn grac, iawn? Felly, beth amdani? Beth am i ni gychwyn drwy wna i weiddi teimladau ac emosiynau gwahanol, iawn? A'r cyfan i fi eisiau chi wneud ydy dangos y gwyneb sydd yn mynd gyda'r teimlad dwi'n ei ddweud. Felly, enghraifft, hapus. Sut fyddwch chi'n dangos i fi eich bod chi'n hapus? Hei, gwenu wrth gwrs. Allai weld chi'n gwenu? Da iawn. Oce, beth am yn drist? Sad. Trist. O, da iawn. Fyddwch chi'n edrych yn drist. Beth am hapus? A wedyn drist? O, da iawn. Oce, beth am crac? Allai weld eich wynebau crac chi, os gwelwch yn dda. Hei, da iawn, chi'n grac. O, na. Oce, beth am yn gyffroes, excited? Da iawn, ffantastig. Arbennig iawn. A wedyn beth am, yn swil, siai, swil. Os ydych chi'n teimlo'n swil yn siai, sut fyddwch chi'n actio? Ac yn ofnus, mae swil ac ofnus eitha tebyg yn dweud. Ond ofnus, sut fyddwch chi'n actio'n ofnus? How would you act scared? Da iawn, arbennig, da iawn chi. Nawr, y cyfan dwi eisiau chi wneud y tro yma iawn ydy, fydda i'n gweiddi teimlad, enghraifft fel nes i'n barod, hapus, ond mi fydda i'n rhoi lefel i'r teimlad hynny. Mae gyda ni lefel 1, mae gyda ni lefel 5, ac hefyd mae gyda ni lefel 10, iawn? Felly, os fydda i'n gweud hapus, lefel 1, falle fyddech chi jyst yn dangos gwen bach. Ond, os fydda i'n gweud lefel 5 hapus, dwi eisiau chi actio fel byddech chi'n hapus o ddydd i ddydd, iawn? Felly, os ych chi'n yr ysgol, adre, a rhywbeth da yn digwydd, sut ydych chi'n ymateb? Wel, dwi'n ymateb yn hapus iawn, dwi'n cerdded yn fwy sionc a, cyffroes, da iawn. Ac yna, os dwi'n gweud lefel 10 hapus, dwi eisiau chi fynd yn ddramatig, iawn? Felly, bydden ni yn mynd fel hyn. Iawn? Felly, y cyfan sydd angen gwneud ydy, mi fydda i'n gweud teimlad neu emosiwn ac yn rhoi lefel i'r teimlad hynny, a fyddwch chi wedyn yn actio y lefelau hynny allan. Oce? Ydyn ni'n barod? Felly, ni di ymarfer gyda hapus. Beth am trist, sad, drist? Felly, lefel 1 drist. Fel fyddwch chi'n dangos eich bod chi'n lefel 1 drist? Chydig yn fach felly fel hyn. Da iawn, ffrindiau. Oce. Beth am lefel 5 drist? Felly, weithiau falle eich bod chi wedi gwylio rhywbeth sydd yn drist ar y teledu, neu eich bod chi'n anffodus wedi cwmpo'r iad yr ysgol. Fel fyddwch chi'n drist o ddydd i ddydd. Allai weld chi'n drist, ffrindiau. Da iawn. Oce, a nawr, beth am lefel 10 drist? Fel fyddwch chi yn actio lefel 10 drist?
da iawn, ffantastig. Iawn. A nawn ni symud ymlaen nawr i grac. Iawn, angry, grac, o na. Felly, lefel 1 crac. Fel fyddech chi yn dangos eich bod chi'n lefel 1 crac? Da iawn. Oce, lefel 5. Newn ni feddwl iawn. Beth bynnag yw eich hoff fwyd chi, boed e yn siocled, neu boed e yn ham, boed e yn, sa'n gwybod, tomato, unrhyw beth, dim ond un sydd ar ôl yn y rhewgell. Iawn. Dim ond un darn sydd ar ôl. Ond, mae rhywun wedi bwyta eich darn chi. Felly chi eitha crac iawn. Felly lefel 5 crac. A nawr, lefel 10 crac. Fi'n credu fi mod i'n mynd i stopio traed. Lefel 10 crac. Arbennig, da iawn chi. A dyna ni wedi profi teimladau ac emosiynau gwahanol yn y sesiwn drama yma. Da iawn bawb.